de la misma naturaleza del Padre. Esas palabras son importantes a la fe. Hola mis hermanos, qué bueno que estamos en esta 11ª sesión de Credo 40. Hoy tenemos una clase muy buena. Mis hermanos, engendrado o no creado, la misma naturaleza del Padre es esencial de nuestra fe. En esta sesión vamos a explicar esas palabras un poquito. Pero antes de empezar, yo quiero leer un poquito las palabras de San Agustín. San Agustín nos decía, estamos hablando de Dios. ¡Qué maravilla es que no entiendas! Si lo entiendes, entonces no es Dios. Si entendemos, no es Dios. Y aquí es el problema, o la virtud que vamos a tener en esta sesión, que todo lo que vamos a decir sobre Dios es como afuera de la razón humana en unas maneras. En la iglesia lo que hacemos es platicamos de varias cosas que son distintos y diferentes, pero decimos que ambos juntos tenemos la realidad de Dios. Es como combinamos eso y esos dos que son distintos nos releva quién es Dios. Entonces, este es fuera de entender en el modo humano, pero en el modo de Dios es muy importante. Me gusta pensar como así, que el idioma humano es muy limitado por tiempo y creación, nunca estamos en los cielos antes. Entonces, platicamos de cosas de Dios en diferentes maneras y las dos cosas unidos, que son distintos, nos releva quién es Dios. Por ejemplo, cuando decimos engendrado, no creado, estamos diciendo algo distinto. Para engendrar es parecer ser padre de un hijo. Un padre siempre engendra personas, hijos. Como animales, engendra animales. Un humano no puede engendrar un animal, como como si un perrito. Pero un perrito no puede engendrar una persona. Ese no sirve. Y cuando Dios engendra, es Dios. La misma sustancia, la misma ser de Dios. La iglesia quiere decir bien claramente que Jesús no es creado, es engendrado. Pero ¿cómo entendemos eso? Porque realmente Dios Padre no es persona. Él no tiene esposa. Él no puede engendrar como nosotros humanos o animales. Entonces, ¿qué estamos diciendo? Bueno, mira, este es un modo intelectual. Que Dios engendra el Hijo en pensamiento, los pensamientos, el conocimiento de Dios y su identidad es lo que engendró el Hijo. Fue un movimiento espiritual intelectual, no fue físico. Y también no estaba en tiempo. Entonces, el Hijo siempre está. Dios siempre está. Los dos son eternos. No es como el Dios es primero, el Hijo es segundo. No está bien tu teología. Es herejía, es herenismo otra vez. El Hijo y Padre siempre existe. Entonces, mis hermanos, ese movimiento es como una manera de entender quién es el Padre y el Hijo. Por eso decimos que el Hijo es la sabiduría o la palabra de Dios. En la Biblia tenemos el libro de sabiduría o eclesiástico, que son inspiración del Espíritu Santo sobre la sabiduría de Dios, que es la palabra de Dios, que es el Hijo. Entonces, por el pensamiento, el movimiento en su lado de Dios, si puedes decir eso, Él engendró el Hijo. Pero aquí esa cosa, mis hermanos, muy importante. Cuando decimos eso, no queremos decir que Jesús es creación. No queremos que Dios creó el Hijo. Por ejemplo, lo que Dios engendra es Dios. Así lo que el hombre engendra es el hombre. Lo que Dios crea no es Dios. Como lo que el hombre crea no es el hombre. Mira, si yo hago una creación, va a ser un aspecto. No va a ser otra persona.
Como Dios, cuando Dios creó algo, va a ser la creación, el mundo, el tiempo, nosotros. Pero no es Dios. Entonces, la creación de Dios no es Dios. La que Dios engendra es Dios, como nosotros. Lo que el hombre engendra es una persona. Lo que el hombre crea no es un hombre, es algo material. Los obispos de Nicaea quieren ser seguros que todos profesan como el Hijo eterno de Dios igual al Padre, declaran que es engendrado, no hecho, de la misma substancia, de la misma naturaleza del Padre. Eso es muy importante. Cuando decimos naturaleza, estamos diciendo sustancia. Recuerda, la palabra en latín es homoousian. Y homoousian en latín es para decir que el Hijo y el Padre son la misma substancia. La misma substancia. Y eso es un montón importante para nosotros. Porque para decir que son la misma substancia es para decir que el Hijo es Dios. Mira, la Iglesia hace la creación de esta palabra. Es una palabra inventada de la Iglesia. Homoousian. Es creación. Y la razón que la Iglesia hacía una nueva palabra es porque ese concepto es muy grande. El concepto que estamos practicando, refiriendo, es de toda la Biblia, toda la tradición, todas las palabras de los profetas y toda la revelación de Jesús de quién es Dios en su vida, en su persona, revelando al Padre a nosotros. Por eso, mis hermanos, la Iglesia no quiere usar cualquier palabra con su sentido que existe. La Iglesia hace nueva palabra que puede contener todo el sentido que estamos diciendo. Y mira, en hecho hay 3 puntos muy grandes que podemos poner. La primera es la unidad esencial de la Santísima Trinidad, que el Hijo no es parte de orden creado. Engendrar no es el primer acto de creación. Esta generación se concibe como un acto eterno de Dios y interno. Por eso estamos diciendo sabiduría, palabra, pensamiento de Dios. Y que el Padre engendra el Hijo de su sustancia. Eso es muy importante. Hay una unidad esencial en la Santísima Trinidad. También hay una distinción personal. Un padre es diferente persona de su hijo. También en Dios, el Hijo es diferente a Dios Padre. Una distinción personal. En el dogma de la Iglesia, la enseñanza esencial, el engendrar es el fundamento de la distinción personal, una afirmación de la unicidad eterna del Padre y el Hijo, sin ruptura de la esencia divina. Estamos diciendo, hay una unidad esencial y una distinción personal. Mira, 2 cosas diferentes, unidos, como la homoousian, que nosotros podemos entender más bien quién es Dios. Y la tercera, hay un orden relacional con el Padre y el Hijo. Pero no es para decir que el Hijo es segundo al Padre, no, pero un orden relacional. Y San Tomás decía que hay una estricta identidad de significado entre los 2 nombres, Hijo y Verbo. Porque el Verbo significa una emanación del intelecto. Y la persona que procede en Dios por el camino de emanación del intelecto se llama el Hijo. Ya esta procesión se le llama generación. La generación al Hijo fue por manera del Verbo de Dios. Pero nosotros entendemos Hijo y Verbo. Pero el Verbo está en la manera que Dios engendró el Hijo. Fue un movimiento intelectual, espiritual. No fue algo de carne, no fue algo físico como nosotros engendramos en este mundo. Ok, mis hermanos, yo sé que ese fue un poco complicado, ¿no? Pero recuerda las palabras de San Agustín. ¿De qué empezamos? ¿Qué dice? ¡Qué maravilla es que no entiendas! Si lo entiendes, entonces no es Dios. La punto de esta sesión no es para entender Dios y explicar perfectamente con palabras humanas o conceptos humanos. No, eso es imposible. Es por modo espiritual, es por relación de Dios,
es por la creencia en nuestra fe que nosotros entendemos en un modo más grande de palabra y conceptos humanos. Por eso, mis hermanos, tenemos en la iglesia las dos cosas unidos, dos cosas distintas unidos para explicar más bien con dos cosas quién es Dios y cómo es Dios en la Santísima Trinidad. Mis hermanos, vamos a continuar en esto un poquito más en el credo, pero gracias a Dios estamos empezando la sesión pronto de la concepción y nacimiento de Jesús, hombre y Dios verdadero. Porque está en Jesús que podemos entender eso mucho más bien. Porque Jesús nos revela quién es el Hijo de Dios. Por eso, mis hermanos, poco a poquito. Pero el punto muy importante aquí es que el Hijo está engendrado, no creado. Que el Hijo siempre existe como el Padre. Y que Dios engendrando fue algo intelectual. La palabra, la sabiduría de Dios es el Hijo de Dios. Es un modo de entenderlo bien. Que los dos son la misma sustancia, pero personas distintas también. Y pronto, si no es complicado suficientemente, vamos a practicar el Espíritu Santo también, porque es Santísima Trinidad, 3. Y no preocupes, yo creo en la Santísima Trinidad y en el Espíritu Santo, poco a poco. Pero mis hermanos, muchas gracias por acompañarme en esta sesión. Vamos a continuar sin duda. Por favor, pone like, subscribe, comentarios, comparte a un amigo y continuamos el siguiente día con este Credo 40. Dios bendiga mis hermanos, cuídense mucho. Adiós.